Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni hin thusim thah khat. Hepa, ka chunnu ding hoi ba hitam kiti thusim tahtah khat ana ngai u hitin. Hiche thusim a min kibang khu kibang um jongle ana hethem u hite. Thusim na ngai pan tau hite. Thinglhang kho ho lah a dia sat le dap a nopna Sadar Hills, Dikot Lane khosung chun ka pen masanga pat a kana cheng tauvin ahi. Kei jong ka penpi ka noiya ka naonu nungah Rose, Kikim le ka nu chule ka pa toh chun genthei tah in kana khosa uvin. Pathen lungsetna insung dia mi upa lenpen kahi jeh chun eina kineppi lheh jiuvin. Ahinlah vangphat umtah chun gamdanga ka ute koma kum 6 sung kana umin, phatechan lekha kana simin. Hijongle vangset um kit chu hetman louva boina veng choma um ka sopiten eina sempeh phat uvin, ka lekha sim kana jom theilou phat chun inlanga bol thei thei bol ding chun kana kile tan ahi. Chomkhat jou hin ka nao Rose umna langa um din aum talou Joyce Lhingnu chun ana kou kouvin, ka insung miten jong lekha asim jom ding deina jeh chun ana soldoh tauve. Kei jong meivah kahin sem semin sum kakilo ho chu kakhol tumin, kei jong gamdanga numei kipuina ding katin kana kigel lhatan. Chutia nomsa tah a hinkho kana man jing vanga chun kana genthei nau chu akihetmosah kana bangin ahi. Jingkah khat hi huilhin nem ahung nungin lunghal tah a Pu Lovejoy in ana sah, lungsetna sunggil akilin haisam ding kahitai, ti la ngaitah chu kangai jin ahile, gelphah louvin incoming call aumin, ken jong ka pick pai jin, "Hello," kaga ti le, nungah Anjali, Kimboichong, Daily Village kahi e, U Go nadam hinam eihin tin. Chuin ken jong neo Kangpokpi bazar a kimuto hite, tuni kahung ding kati le, amanu jong chu ahung nom tan. Kanu koma sum neipeh o, khola kache ding ahi nu, katin. 2000 bouseh kati le kanu chun, Boineo, naloipa John in cassette asem jeh in, ama khela school a nanganse hi chula iti ding ham ati. Henu, tuni hi second Saturday ahi pehpeh na, kakin khoh tah um jeh a che ding kahi, kana ti tan. Chuphat in kanu in jong 1700 eipen, kaneisa 8300 kipoh in, Mahindra pickup carrier chunga thanom tah a kaga toudoh tan ahi. Jarda le Win cigarette kaga metha, hands free a MLTR ten ana sah, Take Me to Your Heart te chu kaga ngaiyin, khu jong kahe tapon anop dan chu. Chomkhat jong chun Tonglang akutpa a AR check post kapha tauvin. Ahinlah kei chu frisking eina bol pouvin, miho nga theina chun ka spies phone kaga vet le, Miss Neisi Neminchong Demdei miss call ana dim tan. Kale call in, kana hetlou ana hin, nomo sa hi o kati le, amanun hitin ahin seiyin, U Max, tuni tailoring center a kache lou ding, ka on pet ahi jeh a kakimupi nom e, hung o Sapormeina sepai venga kana nga ding ahi ati. Ken jong henge henge katipeh tan. Kahung u le, Lungphou kaga khel kit u le, Esther Chongneithem Motbung Luikho vengnu chun SMS u le call eihin bol in, He o, na ot le Grace Bhavan a khatvei kimuto hite, ahin ti kit tan ahi. Chuche nikho a kana hetphah lou numei thum jen chun eina tip chu kagel le kidang kasan, katha jong anomin. Chutobang chun tuchan jong katoh kha naipon. Kangpokpi bazar a nungah Anjali chun eina ngah masa jo tan ahinlah, ken vang kahet lou jeh chun ka call le, Satin kakho a waiting shed a kaum hila he u, ahin ti. Satin akhuh tan, chule ibola najou nasei ham, katia kalunghan le, tua mission lampia mi khat bou che namu ai, Satin kikhuh atin. Oho, anung chu ol tah a kaga jui le ahung kihei jin, Hi bro, ahin ti. Chun ken jong, Hello sis, kaga ti kit in. Chuin kahung kumsuh lhonin Kangpokpi Mena Hotel kajon lhon tan. Neo nahoi tave, kiphat lamsa. Kei pentah a neihin kou chu ipi ti Kei number nanei ham, kati le. Aman jong, Eu Go, nadudu ne in, ken aman kapeh ding chule. Nakhova gollhang haopun, nikhat staff meeting kichai a eina peh e. Nangho oja panna nopnop hinam, ahin ti. Ken jong acha kaloipa chomkhat kakhel bou e, alangkhat a kana seisa banga nikho tha kapeh ding chule, nadeidei nen kati le. Valji ho, ka u ho le, nanaonu dia neigel lou ham tin. Kadah chu olcha ana hin chom in. Kei jong mi ni toh kimuto ding kahi jeh chun, neose tange damsel a, RIMS a patient kanei uvin, kakinoi kati le aman jong kahung ding e tia, kadah le, nakho ho in khat na che hite ahin ti kit in. Cho, kicheng lou lai a katha se kati le aman jong, nangpa hi, kangai a kalungset le nakihisah e ahin ti pai. Hotel bolte chu 500 ahin pe tan. Ken lungthim kahin bol in. Na phone a ka message jouse nakoi le neilungset a kagel ding e kati. Ama jong asuh Go, tuni kanu phone kahin kipoh e, aban le o please ati jouvin. Ken ahile, ka phone number BSNL hiche chu nei ka imin, ama koma nahet le hin call o kati le, ana he kit in. Aban le kimu kit din kakikhen doh lhon in, kei jong Sapormeina kajon soh tan. Chomkhat jou chun, Sepai Veng kaga lhun masa tan. Chun nungah neisi jong Sprite bottle ni le bhujia ahin pui in ahung tan. Ken jong neo, naphat tave, kihe kha louva, nang joh in nahin pun. Kajahcha, kilo sum hi katin 1200 kapeh le. Neisin jong o Max, kilah ponge naseisa hijongle. Ken nang kakou masat hi chule em. Neilungset le kikoi jo, kei nei jong chu nang nei ahi bouve, atin. Kakiphat lam chu la asei ji bai hel jingin chomkhat jouvin, Sapormeina to Imphal bus a katou suh khom lhon in, a in uva eipui chu anu ana um tan. Nungah neisin jong bu eineh sah got in, kavase le, kavase de kati le. Apon khon ho eivetsah in, athem in. Hichun, kakhutna pung kaga vet le, nidan 1 le minute 32 ana hitan. Neo, ka phone number ipi ti va nana nei hai, kavang aphai kati le aman jong, kakhova nangho langa uva aboi ahung jin einu chun eiseipeh in, nang chu mei ho sem athem e atia, nangma phone number chu kana kilah a, nomo sei ho nahe o ati. Ken jong neisi, bola nasei ham. Naphat dan kamil jou lou ding, nidang le hung kit tange, nadamsel uva kati. Kahin dalha tan. Dukan a thil ho chu dia kavet le le Esther jong bazar a ahung in. Eihin mumu chun, hello, he o, nahung le. Kahung a kitoh chen in, aphai singju le mango juice eini dia kahung lah ahi ati. Apute in, kelkotpi koma sentry post sangtah chunga katou khom ding chun eina temin, kei jong kanom in chuin aman eituh in kakal tou lhon tan. Nomsa tah in kakihoulim, kakihoulim lhon in. Alangkhat a kilungsetsa atah a kimuna masapen ahi vanga chun mi fel tah ahin. Kakisei kile ama mobile spice le kei mobile spice handset teni jong chu model ana kibang kit nalai in. Chomcha katou lhon sunga, nilhah lang anai tan, kile tange nao Esther kati le. Esther chun, Heo, ka in a tik a kahung thah ding ahi tin. Kajachat dan kanom tapon. Neo, ka phone number hoiya nalah ong kaga ti le. Esther chun, Cholha magazine, Heart to Heart a nungah Tracy Chongboi nathot a chu kamu in, kahou nom val a kana kilah ahi ati tan ahi. Chujouvin neo kache te, nidang le kihou kit tahite, damsel in katia kahung phai le, Sapormeina bus ana che got chat ana kinga nalai khat kaga kitoh khah chen in katou tan ahi. Chun gari akipan doh tan, kache che uvin kei jong L Kanan phai a chun kakham in kakum lha tan. Aban Happy Valley jon din, dukan a neh thei snacks ho kakichoh in, ol tah in kache tou tan. Kajot pa khosung dia achaina pente in leitol a numei tampi ana kichep khom u kamun. Amaho kelkotpi a chun, mi melhoi tah nungah khat amin Ruthi Kim chun eina ven, ken jong hoi kasah jeh chun lungthim kaga bol in, Neo, Happy Valley chu gamla nalai dem, tia kadoh le, Kim chun ahin seijin, Heo, nalhun loichal ding ahi tabouve. Ipi hile tui themkhat beh cha hijongle hung don pa tang o atin. Kiphalam heu cha asei phat chun kalungthim a hiche chu ba kanga e kati. Thanom tah chun anung chu kajui lut tan ahi. Kim chun anaote lah a thum channa nungah Olivia hethem chu tui aga so dingin ana sol in. Chukah lah a chun Kim in ucha apenpi pasal ni le numei get ahiuva, amanu chu numei lah a dia atahpen ahi dan thu ana sei. Chupet chun anaonu Olivia chun tui chu khona ahin dom in, aunu apen. Chutoh kilhon chun me seu seu tah chun eihin ven heu. Ka unu toh ana kihou hou lou no, atin achedoh tan. Kim chun, Heu, tui hi don o, nadangchah val the, tui hih jongle, eitin. Eipen chun ken jong nao kakipah val e katin kadon pai tan. Kim chun asei ban chu asei kit in, kanoija lensi ana bei phat na tu hi ucha numei sagi kahiuvin, khatcha kajin nei hih lai uve. Chutia ahin sei chu kinepna um pai dan aum chan le athusei a kon chun kana hedoh thei tan. Ken jong kadong pai jin, ipi ipi tulai nabol jiu tam katile, Heu, mi unu dingin toh ding akivat poi ati. Angui lha jengin kei jong nafel nalom lom e, chule namelhoina jong chul khante, ipi mi hijat um uva katia kaga sei chu ana kipah lheh jengin. Kei jong mobile a chun pung kaven ahile nidan 5 minute 2 ana hitan. Nipi lai hijeh a khovah nalai ahin. Ken jong neocha tange, amasapen ahitoh hijongle kachena in a malhun ding kadei je katile Kim chun, Heu, koite koma nache ding ham chule ipi kin nanei khat tou ham eitin. Ken jong Gary Hahou koma kache ding ahi, ajeh chu amaho khoa nungah Judy Kimpahhoi chutoh kana kihet lhon a khatvei tou na-on kah le hung o eina ti chu jeh a ahi bouve kaga ti jou chun. Kim chun, Heu, nang vang mi phatah khat nakimu hita hila, eitin eihin dai jin. Ngai jo heu, kanao Olivia le Veronica Hoineo toh chun keiho khu lhanmol khalchan kahung thah diu nahi ati. Anao numei melhoi tah teni chu akou tan. Lampia chun kakihoulim toutou uvin. Ahile Kim chun, Heu, nangho insung mi ijat nahiu ham, chule nachenau khu min neiseipeh thei dem o atin. Ken jong kaseipeh tan ahi. Phat che lam jong nom kana sah val uvin, kahet man lou kah u chun lhanmol kana khel tauvin. Chun Kim chun, Ka u itile nakile kit ding ham, ijemtia nahung kile tengle keiho lang nahin jotna le bu hin nepa ta o, lungset tah in nahin ti kit tan. Kei jong kanu in kiphalam sah a nasei jong kakipah khop seh jeng hijongle, mi in a kichea hilai a bu kahin neh pa ding vang chu kanom be poi. Nom mo sa hivo, nidang le o naote ho kana ti le, Hoiya ba eiho koma ane nom hih e. Naote ni kile tau hite ati tan. Chuin abon uvin hitin ahin sei kit tauvin. Nalhun ding phat na nakiletsah tai, ana damsel in heu, eiga tiuvin in lang jon chun ana jam suhtho gam tauvin. Chomkhat kache che tou le gamnom tah Happy Valley kiti khosung chu kaga lhung tan. Akhoa in kipha masapen te chu ka propose nungah Judy Kimpahhoi te in ana hi lam jong kana hepha poi. Kho kipatna te ahi jeh uva ga kidong hen o tia kaga ve le, insunga kon numei chapang khat ahung lhai phei chu ahi. Keiman jong, Boi, hung o, nakhova Gary Hahou te in a neihung pui a, 10 kape ding ahi kati le anom jeng. Chuin kaloipa in gei eipui jin. Ken jong nao, numei chapang nu chu sum kapen, kei kalhunna a kaga lut dan ahi. Kaloipa anao nungah chinu bu hon in ana pangin, ken neo, na u Hahou bongmol a ball aga peh u chu hung kile hitam chule. Tu jingkah a jong kaloipa toh kakihou pet lhon chu hitin ana sei jin, Bro, jan lha a light vah lou keiho chu jeh a charging kabol talou jeh a battery kanei lou ahitan, El Kanan phai a kal touvin lang hile chun keiho khomi namu ding chuteng le chun ana dong o, keiho in a chinu jong ana um nante chule phone jong kana dalhah ding ahi ana tin kati le, chinu chun, Acha heu, ipi ti nahung hina o, hibang a kian tou a kakho lampi chu atin. Ahung mechom in, ken jong nakho noiva nungah melhoi tah mi thum Jen in eihung thah lhung dih chat uve kati tan ahi. Chun Chinun jong mi phatah ahi jeh chun kei koma, he o, noma kichol o. Ajole ka u jong chu hung lhung pai tante chu ka a bu ken hin hon loi loi tange atin. Kei jong ole nao tin bench a chun ka touvin ka kichol tan ahi. Chomkhat ka touva, tuni ka thilto ho chu ka gel le, kidang jong ka san. Chutia thipbeh a TV kana vet le room langa kona nungah Lhingboi chu mailhei silsel in ahung phei eihin kou tan. Ka u, ka in u hi nommo lheh jongle nop tah dan in nagel ding ahi jenge na, chule ka upan ka loipa hung ding ati jenge, kei toh ka lup khom ji ding ana ti jeh a, nangni lupna ding ho le thil ho kana septoh jou ahitai. Chujongle electric jong keiho a se intin ka genthei dan u ahin ti chun, kipa le thanopnan ka dimin. Ajeh chu ka loipa te meivah ka semphat peh ding chu ahitan. Chun ken Lhingboi koma hitin ka seipeh tan, nao olmo hi, na upa ka um nahile, katin. Ka sempeh got tan ahile, Chinu le Lhingboi thanop dan chu khat bu hon le khat torch light khoh in akilha gol lhon jengin, domestic wiring ahi jeh chun amasapen a watt meter le main shocker ka kah ve le fuse ana kah khat jeh chu ahi ti chu ka mu pai tan. Ahivang chun ka bol thei pen tia abona ka thah sempeh ding ahi. Chomkhat jou hin inneinu le inneipa chu joulang agih ahi lhon na in ahung lhun lhon toh kitoh a, ka thilbol ho chu nungah tenin asei le, ana kihe khalou kahi vang chun Gary Haopu tilouva achapa banga eina gel pai thei lhon tan ahitan. Ka loipa Gary jong lal tah in in hung lhung chu eihin mu le akipah val in kisil din eipui peipei tan. In ka hung kile ka kisil jou lhon chun Chinu in, he o, na lal val ding toh na gilkel ding a cha beh ka donsah louna ajeh pen chu na du pen kopi pah a na neh ding ka dei jeh a cha ima kana sem talou chu nei ngaidam o hin ti. Chun ken jong ka thanom val le neh thei ka du pen hi choh ding, na du pen hi choh ding ka tipeh kit tan. Lhingboi chun, ka u hung lhon a, bu ne tao hite atin. Ka che lhon in bu le me chu tui tah in ka ne khom uvin, ana nom lheh jeng. Chomkhat jou hin nao, nungah teni houin a BYF te kikhop, amani lasa ding ahi lhon jeh chun, ma che jep ding ati lhon in, chutoh lhon a keima jong eina tem lhon tan. Hahou chun, ka lal e, in a ana um tange bro, na hung kile teng kholai a nom tah a gavah hite tin. Keiho thum chu ka kilhon phei tauvin, Chinu chun, he o, khosunga na lungdei um le kilom e ahin ti le, anaonu Lhingboi chun, tujan bou hi nungah tampi ahin kimu kit ding ahitai la tin, atoh them lheh jeng lhon in ahi. Nom tah a kikhop kikhen chun Hahou vin len to la eina ngah tan, keini jong dukan che a, che masa te katin, ka vah phei lhon in, Sineo in kot ana kha kot chat ka toh lhon tan. Thil ka kichoh lhon nom e kati le, ei kichohsah lhon in, ahung tot kit nalai in Sineo chun, Gary, tujan tah a hoiya che ding dia na choh lhon ta chule na loipa hoiya kon ham atin, apha lheh in ken jong, koima jong kihelou, Judy Kimpah hoi le ka loipa bou kana he, hijeh a amanu koma neh thei ka kisem diu ahi kati le, Sineo chun ni thum masanga Thoubal Monglham langa kani a din aloi numei mi nga toh ana che tauve. Chujongle Elkanan phai lampia kana kito khah pet uva, kana doh khah jeh a bou kahet ahi ati tan. Chuphat chun in langa akile lhon in, chomkhat aum lou, ka loipan ahet phah lou pet na ka che khah jeh ahi jeh chun, koima ka oimo nom pon. Imu tai te bai katin, kei chu ka lum tan ahinlah ka loipa ten ei ngailu thei lheh jeng uvin, amavang lungsung lengnu ka mu talou chu phamo asan, la ngui tah tah Pu Benny Khongsai in asah ho chu woofer a ol chan alhan ka ngaikhom lhon tan ahi. Lhingboi le aunu Chinu chu jingkah matah in akithou lhon in, gotui ka du jeh chun met dingin aga po lhon in, ka loipan hitin ka koma ahin seiyin, "Bro, go. Nang hung jeh a la ka ngai thei chule phone ho jong ka kicharging thei kit tah jeh uvin, na chunga sei jou lou kipana ka nei uve, henu le hepan jong nang chu adei chan chan umsah ute," ati ahin tile, Athah beh a thanopna kana nei kit in, hijongle Judy umlou jeh chun kile kit ding kakigot tan. Chuin kakigot jou toh bu neh ding asem jou u, kitoh chan in bu kaneh pet uvin, El Kanan phai a lanu Kim chu aloinu Tina toh kaumna inneite koma ding chun ahung lut lhon tan. Inneipi Vahsin, Boinu, tou lhon o, chule ipi thu ma hita? Tu jingkah a lai tan kidang sen in ahung vahlut lhon in, atin ahile Kim chun, Henu, jan hi kanu hon lei a nangho loi chu lutna hijeh a chu phatecha gancha chu nakivettup diuva kanun thusei a eihin sol lhon e, ati kit tan. Bu neh kaneh pet uva kakoma aloinu toh atou lhon jeh chun pasal kiha nungah ahou ngam lou ding. Chule kagel thei pon, kabu neh kahai ding kona New Cheh a kon Imphal a Roslyn chun Rose Garden a che khom dia eihin call chu kaping in kading doh tan ahi. Kei chun Kim le Roslyn hoi kasah jeh chun kalungthim a, Ole ba Kim, Judy chu ba hinte, jana Sineo chun a-im ba hinte, katin kana houpi tan. Neo, hoiya pat a nahung lhon ham, tia kadoh le Kim chun eihin donbut tan. Che langa dia amasapen te, atin. Kalung aboi tai. Ajeh chu Kim, Judy nahile kahung lhun chun hung ta dinga ole ba kihou kilou lhon ahi tadem o, katin. Lungthim chu akichol tapon. Kadoh phat kit le Kim chun, He o, nahung langa anukhah pen te chu o, ati pha kit in. Kahe lou pa chun lunggel dang kangaito in hitin kana sei, Nao, ahile namin ipi tai? Kati le amanu jong Kim ahin ti kit in, kit nalai sa. Amanu hi Ruthi Kimboichong chu ana hin. Amin lhon la kibanga ipi ti khat tou ahi dem, tia kati ul alung leu phat chun Ruthi Kim chun ahin sei. Kamilhing sao vala Kim eitiu le nang chu kajolnu Judy Kim, Kimpahhoi a nana gel kha ahi. Ahile heu, namin ipi ham? Kana doh hai hi chu, jan hi ka in uva tui nahin don nate chu kahe, ti phat chun kaking mang deh chan in kajachat man chun kei min Max ahi katipeh tan ahi. Chuin Kim, nakhouva haosapu mounu chu ka u te ahin, a mobile number kana koi lou hita chu neihin lahpeh thei dem, tia phone number lah ding kana got a. Chuphat in Ruthi Kim chun, Henge u, heu Max, kei phone a chu ajao ve, ahinlah kanu tuni jingkah matah chun Don Bosco Churachandpur a kanoiya ani chana nu nungah Jenny Hoisi gapui din ana chedoh in akipohdoh khatai. Hijongle kanu mobile phone kin kahin kipoh e. Che hi kanu number hi kilah inlang, in alhun phat tengle neihin call le chun kanu teni jong ana hung lhung diu, chutengle na unu number chu kahin pe ding tai, ati. Kei jong kakipah in ahile, namin chu ipi ti kakisave ding tai, kana ti le, ka in uva kanaote heikou nau ji chu geldoh mai o, ahin ti. Chutichun kipah tah in lang kana lhun a, nilhah a bu kaneh pet kagot le phone incoming ring ana ging ging in, hetlou number hi vang kaga lah a, geijep le lanu Ruthi Kimboichong chun, Heu Max, kanu phone a kon kana kilahdoh a, kei phone a joh kahin call ahitai. Ana kisave teitei o, heu, ahin ti tan ahi. Chuphat chun kei jong kakipana kaseijin hitin, adang kadong peh kit tan, Nao, ahile ka u Henei phone number nalah tam, tia kadoh le amanu chun, Acha, kana suhmang kha ahite, ipi nei le jing tengle, tuni kache man tapoi, lungnom mo te hi o, ati. Ken a chutile neo, ale, ol a kihou ta hite, bu kaneh got hitai, tia phone katha got le Kim chun, Na SMS ana ven, bu toh chun ana neh kop tan ahin tin, phone chu kathat pai tan ahi. Keini jong chu nia pat message le call a chun kahung kihou jing lhon tan ahile, gentheina tampi um jongle kichen ti kal bou ngah lel in nikho kana mang cheh lhon tan. Chutichun kei jong nikhat hi Keisampat Bazar Imphal a van ho kichoh dia kana che le Ruthi le anu chun call ahin bol lhon a, kakile tengle amahon Gunvadunga nel ana lona uva chepa dingin eina tem lhon tan. Chutichun kahung kile tan, nomtah a vadunga chun eitousah un, nehthei tui tahtah ho jong eina peuvin. Nilhah masangin anu chun keini chu naote school kikhen masanga nilhah bu hon ding eina sol masa lhon tan. Chomkhat jou chun Ruthi in kong le bel ho chu aga not tan. Kei chu living room a television a album kilha ho chu kana vet le anaote numei mi nga ho chu school ahung kikhen tauvin ahi. Linsi um talou chule Jenny Hoisi CCpur Don Bosco School boarding a um lai ahin. Chun Olivia hethem chun, Acha heu itah a nahung lhun hitam? Dukan a kei din nehthei gacho te, von kahin kikhel loi de, atin. Akichei jin Ruthi koma kasei jin anaonu toh dukan jon din kana chedoh lhon in. Olivia in hitin ana seiyin, Heu, ka unu toh nakidei lhon dan ham? Ijemtia ana hilou kha jongle, kei jong kum kile high school kajo ding ahitan, eini ikichen ding, neina ngah in, ibanga naphat hi kalung nase vale ahin ti chun, kadei toh ahile, kakipah le tan. Thil ho kachoh jou lhon a inlang itia kalhun lhon jong chu, nom vala kana heman lhon tapon. A unu Ruthi Kim vang chu alung nommo thimin, kaumchan lhon jeh chun, anaonu koma bu hon dinga asol tan, ama chu kakoma bol thei thei ho ima atong tan ahi. Jan hung hi ding phat chun, anu chun keini bouseh chu khojing noiya Motbung aithuh vanga Airtel recharge an anu dinga kapeh din eina sol kit lhonin, kahung kile lhon le. Chun hijan a chun, matah a imu gam u ahitauvin, anu chun ima jouse abol thei hi, ama insung bep ma, ati. Keini chu kalupna ana sem uva chun, kache phei jin, chomkhat pi katou tan ahile, Ruthi jong ahung touvin, lum dinga ama room langa kasol le, adan chuphat chun keini jong honeymoon chu kamang khom lhon tan ahile, ka virginity hina chu ana kichai tan ahi. Ajinga in langa dia kile ding kati le abon uva chun eina kham kham uvin, ni chomkhat setpi kaum den tan. Anu chun interview jat jat in abol jin ana hi. Kei jong chu, chuphat lai officer ho sanga jong nom kana sah dan chu atepi ding umlou banga kana gel ahin. In langa ka insung miten eina, eingalal jing phat u chun, kaumna ten eisol uvin aban le, amaho koma kakile vah a, chelkitna din eina tem kit u. In lang chu kana jon tan. Tarik 1 November, kum 2010 nikhon, Chikim te dia eina kineppiu golnop chavang kut chu district level a dia Kangpokpi Thomas Ground a dia ana kibol in, chumuna chun jingkah lamin kimuto din kakitem lhon tan. Jingkho ahung vah tan, kei jong golnop din akipat masang chun, KCC church opposite a milah a chun kana dingin ahile, kanunga kon kakhut hin tuh tabang khat kahin hetan. Kaga kinunghei a, nungah melhoi tah Ruthi Kim chun mailhei selin eina ven, hitin eihin seiyin, Heu, neina ngah sot hitante cheo. Kanaote toh mun khat a tou hite chule, nehthei ho tampi jong kahin pouve, atin. Koima koma nache lou di chu o, heu, chujongle kana hei jing khat chu, namin kahet lou lai chu, ikihou hou ji lhon vanga chun, ahin ti tan. Chun keiman jong, Hegou ahi e, kamin kati le, Kim chun angai vale U Gou, atin. Ken jong tuni eiho bou naote ho kivop diu ahi kana ti chu, ana kipah valin kabeng chu khatvei olchan ahin kiss tan. Chomkhat jou chun naote ho chu abon uva katou thim sah lhonin, chuin keini chu Hydro lampi langa chun Meet Me in Garden of Love kitina muna chun khonung a din thu kaga seikhom lhonin, kani lhon chun kana kikoi to lhonin hitin kasei tan, Neo, kum hai lang le kicheng le hen, kagenthei vang uvin, nadu nangaichan kabolpeh thei diu ahi jeh chun, ana kigo tan kati le Ruthi chun, Hegou, achesa thil khat khonunga sei talou ding kasei ding ahi, nanom dem darling, eitin. Ipi ham sei jing tong a honey kati le, Jiribam lang ho khat in eijol a kapan eideipeh in ahinlah, keima le kanu le insung mite adang sen vang nang hi kadeisah joh uva kahin kilhen nahi te hin chule, nasei poi tin lang lunghimo hih o, ken nang kalungset val nahi te ka u, ahin tin, amitlhi akithip tan ahi. Chuin keini jong naoten eiholmo diu jeh chun function umna lang chu kahin geldoh lhonin, kani lhon chun kahung kihoulim suhsuh kit lhon tan. Chomkhat jouvin jan kina dia um kit na vet ding chu ka nom tauvin. Kahung phei u le KPI a kani DTO chun, tujan bongsa kana hon din abon uva hung teitei diu chu ahin ti chun, Ruthi chun anaote apuijin, kabon uva bu le me kane tauvin. Ken vang anche lou hing bou kadu in, kaneo a phat chun kakipah thei lheh uvin, chuin kani chun mipi kimanchah a ho ve dingin eina sol kit tauvin, Ruthi chun heu, keiho khu ho choreography abol diu jeh a special a ADC KPI chun bus alah peh uva, keiho jong chua chu kabonchauva kahung jao e, tua amaho koma iga tou lou leu min eina holmo kha uvinte, tin chuin jana Miranda Singson lasah peh chun nam gollhang ho alang teni kikah a kihetkhelna ho jeh chun program akichai jin amaho bus a chun kakaldoh gam tauvin. Nidan keh khat ho tabang kache cheu le L Kanan Phai vangkho chu jan khang chun kana lhung uvin. Alangkhat a Ruthi nu chun vohsa ana hon kit vang a chun naote numei ho chu alum pai tauvin, jingkho hung vah tan kijachat tona kanei lhon tapon. Alangkhat a anu le apa in jong phat hoi ho jong eina peh jiu chu umchan a kihedoh ahitan. Inlang kile ding kahi phat chun Ruthi le anu chun sum 1000 eipe lhonin, Heno, kipe e, chule kanei nai jeh kilah da tange kati le Ruthi nu chun, Boinu, na u hi parking chan kathah inlang, chale nethei a nakichohna lhon ding, tin 500 chu achanu ahin pen. Keini jong chu line bus ana che jou pan ahi jeh a chun, Ruthi chun lhanmol in, in a che din kakigol lhonin, dukan a nethei le donthei tampi agachoh in nomtah a hinkho kimang jou chun in langa din kahung tan. Ruthi chun eina ngalal lheh jengin, mitinin ikinep nau kipana Christmas chu ahung lhung tan ahile, kei le kaloipa jong Sekmai a ama dia ju la dinga Motbung a kum hei von kichoh din kahung lhon tan. Nilhah langin bus sunga kile dia katou lhon tan, gari kipat ding pet chun call ahin bol in ama koma che din eina chuti tep tan. Kaloipa ada phat na, kei chu Ruthi koma kache lou thei hitapon, nang ana che pai katin gari a kakum tan. Kipah tah le thanom tah chun ama insung mite eina lem uvin, ahinlah pasal lem pen pa Hyderabad um ahin, ahinlah khat pa gal laiya melma ten ana that tauvin, kei chu achapa bangbanga ngailutna bukim kana changin, chuni jan chun abuhon nau in a chun abon uva imut a jongle, anu chun, Pu Kamboi lasah gol ngai nunnem, na in a len kachim deh poi, gol dei te kha avel vel chun anu in ana lhan ahi. Chuin Ruthi chun achung geh a ginchat ana hi phat chun kichen ding chu aseijin, ahinlah kei chun kum lhun kana gel jeng vanga, kakho houin a mopohna kanei jeh chun election tengle ki resign ding kagelin kana da tan ahi. Ajinga tarik 22 December, kum 2010, Thursday jingkah bu neh jouva in langa kile dinga veranda kakihou hou uleh, Ruthi chu aleitol a chun adingin eingah ngah in. Chuin anu chun, Go, nanaonu pa koma che ding gakilhonpi o, Hyderabad a aupa koma che ding ahitan. Sister hon jan hi ahung sei uve, ati. Achate ho chu apa Catholic a Caesar ana poh khah jeh a, Roman Catholic ten ana sot ana vah u chu ahi bouve. Kei jong kathah pa ding aban le in a che ding kagel a le ama chun la kichen jeng ta ding ana gel hitan tin. Kamasanga che ahin Catholic School campus langa chun eipuijin, anoiya main road shortcut lampi a chun eipui peipei tan. Bus khat Kangpokpi lang jon chun ahung lhai tou tan. Chuin keini koma ahung kingah in Ruthi chu atoudoh in, kei jong akal dinga eikouvin, Hoiya igache kit din nasei ham, katile, Ruthi chun hitin ahin sei, U Go, Ensong lunga pon ve le sum galah doh jouva aban le Catholic Father pa koma iche ding ahi, ati. Lungmonga kahung lhon le, Akimut lhemsah in kachunga akingaijin, ache kigotna kho chu gari in ahin phatan, kasuhkhah le, Heu Gou, tuni neikipui to, kangai val te. Hyderabad a kache nom tapoi, lungset tah in katave. Amavang neikipui nom lou le, seichen in hilai a kakum a, kakile ding ahi mai je atitan. Keicha naosen ding jum le ja thoh puma hinkho aman ding kanop lou jeh chun kana kipui tan ahi. Kangpokpi kaphah lhon chun anu chun phone ahin bol in switch off ama le ama, ama a le kei phone chu eina bolsah in, lampia AR ho patrolling ana cheuvin chomkhat pi kaumden uvin, chuin jana ka u te in a damsel chan kagalhung lhon tan. Ka insung miten jong eina lem jou uvin, in a eipui tauvin. Chuin kana genthei jeh chun amaho in langa chenpi ding lunggel einei pai tan. Kichen masanga mi houva eina gel ahin, jingkho avah ahin, kakho a Olympic um jongle ache dia lom ho kiphong din kasopite ho ana che uvin, Ruthi ten jong kipah tah in ana lem uvin, achanu von ho jong tampi ahin gotpi uvin, kum thah jou le kitui neh din ka insung mi chengse koma ana seipeh uvin, ajinga kum hei kipat ni achun in lang ahung kile tauvin ahi. Chuti chun nomtah in kum hei kamang un, Ruthi jong mo phatah ana bangin, kum thah chu mipite dia kipana ahi jeng vang, kei insunga dia kum 2011 chu genthei kipatna abang le alangkhat a jong chun kapenpi kanao nungah Rose Kikim jong ana jinei kit tan. Chule kaloinu toh jong kei naonu chu ana kihe kha lhon pon, gelphah lou hin Ruthi nu le pa chu kitui neh masanga keiho koma kholjin kisa in, inchen dan ho velhat dinga hung lhon tan. Kagenthei jeh chun Ruthi nu le pa, ka upa te in a kagesah uvin ahin, ahinla keiho in a bu kanehsah uvin, chukah lah chun achanu lhon koma thu tampi ana hil lhon in ahi. Ajinga Maljin teni father-in-law le mother-in-law na chu me ding alu le havai tampi akipoh toh lhon in akile lhon tan. Tarik 16 March 2011 ni hin kitui neh dia kasopite ho acheu le keini jong hin pui uvin ati jeh uvin kache lhon le hitin ahin sei tauvin ahi. Boinu, Tepu le Tepi chule Gogo, nangho jong na asa uvin alangkhat a kilah a na ahah jem in, naosen jong adam le soh vah ding ahitan, hijeh chun nagel khel louva ahile, chate hilai a hin chate ni umsah taute, anu chun ahin ti tan. Ahinla kapu pa in, Boinu nu, ipi nahile keiho langa jong nao chu adam le ima ti ponte, hijeh chun nagel khel lou diu ahile, aloipa in sum hol intin, Ruthi in bol thei thei in a ol ol in bol nante ati tan. Numeite in ahi jeh chun, anu Hatneo chun thu anei jeh uva keini chu dalha kahi lhon in, kasopi chengse maimon deh chun in lam ana jon kit tauvin, keini vang chu khatnu dia kipana ahinla kei dia jachatna ana hi mai tan ahi. Phat ana che jing tan, keini jong in langa che ding tia kasei le anom tapouvin, kei jong in langa electric ho sem din kahung kile tan. Chukah lah chun lekha eina son jing kanu Len Saikul ahinkho tarik 16 April kum 2011 a leiset hinkho ana bei a kache uvin, kei jong Ruthi kagahetsah a, pui ding kati le amanun lungthim a nabol kigot tai, nache thei lou dia boinu ahin ti. Lhase tah a chun kana dalha tan, ajeh chu kajinu chun kanom poi ana ti. Kapa koma, man le mol nahung khum lou le boinu kahin sol lou diu tai atiuvin, kasopi ache dia lom ho toh tarik 30 April kum 2011 a kagakhum tauvin, amahon vohcha khat vang ana that uvin. Chuche phat chun ani maman Ruthi in langa kahin kilepui na ana uvin, ahinla chomkhat jouvin ipi ipi ham kabolsah de, Gogo le boinu chule nao neina ding jong anai tai ahin tiuvin. Ka insung mite anop le ada kibang chat jengin, ajinga ken jong kagathah din, kapan aseijin kache tauvin, ahivangin kei vang jan khat kagin kakile kit ahin. Nikhat hi ka in maiya nala kana suh tengle, nilhah lang nidan 2 le minute 27 chun kajinu Anun, Ruthi nao neina a kache din apetpet a din eihin kouvin, line gari umlou ahitan, gamla a nai lamin kadal tan ahile vangphat umtah chun Mauhingte Bolero pickup kile ding um chu kagatoh khatan. Hichun kahung ule, Kangpokpi chelha talou ding ati phat uvin, kengin kadal suh kit tan. Vangphatpi chun Senapati bus Imphal che ding achaina pen kaga kidal phat. Mi jong ana tih vang chun katou suh le, jana khothim konin L Kanan phai in kaloinu Ruthi kom kaga lhung tan. Kalal jouse jong akichai in vangphat umtah le Pathen lungsetna jal a jing tarik 30 July, kum 2011 jingkal nidan 10 le akim chun kanu pate in a Doctor Boise in kangai a bang chun chapang chu ana ladoh tan, naosen melhoi tah Master Gugun Dimngal chu leiset a damsel chan ana peng tan ahi. Chutichun kei jong bolthei ding tampi kakithopi jingin, chule electric ho jong chun, chubana ajinga chun kanu le kapan in langa kona jong lou le ai kimang lou, anche ho tui tahtah ho ahin pouvin, nao min sahna ding chu Ruthi pa adia atu masapen ahin, ama min losah ding aseijin hinlah, eiho Kukite dan inei jeh u chun kapa adia atu masapen ahi jeh a, miho masanga Lengunhao Gugun chu ana min losah tan. Anilhah chun nungah Jenny jong Sisipur a kon in ahung kile lhung kit tan. Naosen chu apomin jana anaote ho toh lamlen langa Sekmai juche vohcha dia gason uvin tin, Jenny ho toh thela gari kason uvin kache tauvin, Jenny chun guhthim lungset ahah te chu chot than in alhan, nom kasa lheh jeng uvin, kei jong ni chomkhat jouvin amani hung lou vanga in langa ana tong din atam jeh chun kana kile tan ahi. Kei in langa ka um vang chun kachapa kangai jin, alakhat a naosen api le apu tenin jong amounu kaisen ji chu gapui din asei jing lhon tan, Ruthi jong ana oldom tante katin, ama le Gugun gapui din L Kanan phai gam chu kana jon tan. Chuin kaga lhungin kei jong kajite in a kipa thu le insuhthengna kabolin, ajing nisim 15 lhajing, kum 2011 ni chun kalenna gama kaji le kacha chu kahin kile puidoh tan, kabonchauvin kakipah uvin, in a maicham ho jong kapan asemin, chule choldo ni, ni jingkah devotion service a naopuina maicham kanei tauvin. Nilhah langkai nidan 2 le minute 7 vel chun anao nungah Jenny Hoise chun kei phone a chun call ahin bol tan. Chuin kaga alan, a unu kapeh din aseijin, kei jong chun kaginmo jeh chun call record bol puma kachoijin, kaloinu chu kape tan. Chuphat chun Ruthi kakoma kona ache gamla cheh cheh in chule loudspeaker jong ahin bol kit phat chun ama thusei beh kakingai hen katin, kihetmosah tah chun ama kom langa chun kavah lele in, ahinlah agel bang ahilou phat chun kagachen, kathasah tan, hijongle kajinun kipah tah a uma kei koma kadoh ho alep phat chun jo langa record chu kahin lha le, alungnom mo thimin buhonna langa ache phei tan. Akihouna lhon chu kani lhon a jah dingin volume full a kakoi a, window panga katou tan. Kei chu la Jenny chun chutia lunggel anei te kana ginchat lou ahina bana, akihouna lhon jong chu hiti in ahi kit in, Ruthi, Gugun nu chun Jenny, ipi thu ham nao atile, Jenny chun he o, nadamdam u hinam, chule Gugun jong anunga aten kamu nom uvin, hijeh chun tu chunga hi kei le Veronica Hoineo kahung lhon ding ahin, eihung pui lhon din ka ogou hin sol uvo, alangkhat a nanunlui pa Moya chu call ahin bol a, nang chu kahou nom e ati jeh a chu conference kahin bol ahin, phaten kihoupin, ajeh chu hepan ana phatsah jingsa ahi atin, aman a u teni kihou phat chu ana pe tan. Gugun nu chun, U Moya, nao ijat nanei tam? ati. Kei la hetphah louna gam kana gei tan. Chule nao khat kanei je, alim lhon Kithot to hite, na kamu nom vale lungset tah in ati le Moya chun, kei jong gari katol in, na in uva jong kana che ji le, na um kha tapon, kana ginmo ban ahite, ati. Ruthi chun asei kit in, nang number kajipan asuhmang ahi jeh a kahin call thei lou ahi, namin chu Apple tia kana koi vanga, ati tan. Chuphat chun Moja in ahile nao khatvei beh kimuto hite, mun khat a che din hung kilep mo, ana ti le kajinun, henge kanaote thah ding ahi ting le o, hilanga phailei ni jen kanei uva kajo diu ahitan ipi le. Chuti chun ana kigong koi tange he o ti chun kangaikhom jou lou ta. Ajing a chun kei Kangla tongbi a kaga chen, kahung kile langa chun naote ni Alkanan phai waiting shed a eina ngah lhon in. Chun kaga lah pa jouvin thanom tah in kakhou chu kaga lhung ta. Kajinu naote ni chun nungah melhoi tah ahi lhon jeh chun ka in uva mi ahung hung jeng ta. Ajing nikhon keiho phailei alen jo pa chang kaphu diu phat chun Jenny le Veronica maljin jep kati uvin. In a Gugun adon dingin kanun aseijin, Ruthi le ka insung mi chule kanu lom ho cheng chubana lou tang ding mi ni toh chun kache uvin damsel in lou teni alangto a kajo phat uvin Veronica chun a in lang uva themjilna ajop kit phat chun ana kile doh tan ahi. Jenny chu nikho nga tabang aum jou chun anu chun ahin call in chule keiho koma phailei najo tah leu in langa katupa kamu nom val uvin chujongle sum le pai hilanga aholna anom e tin kei le Gugun chu Ruthi chu eihin tem kit tauve. Amaho koma kiche hung kile aha jiji chun kasopite ada jong tam in hinlah kapan khankho jala jou lei bol phat hita jongle kanu panu ngailutna haina sol tauvin kajite in lang jeng ka apat khujin dihchat nel kilo chule lom kijuina sum ho jouse la keiho a dia ima phatchom lou. Hijeh chun kaumnau asot tah in langa henu hepa jong ateh vah ding tan, jou lei gabol hu ta hite kati le, ol jep le che din la aseijin, chuti chun ana tip son jingin, chutah a chun a in uva kasum holna jouseu chu apa ju johna le kouva chule hotel a kivahna ana pangin, chule kajinu jong ju kahet lou vanga ana don jiji chun a in uva akile cheh in jan le nupa kingailutna hinkhoa phat jong chu eipe ji tapon. Chuphat in kei jong Sekmai a thil kichoh din kachen, ju don ji jong kana hepon, ju don ji lou kahi in, kahi louna kah in chuni chun khon khat chu kana don tan ahi. Kahung kile chun khosung lampi a eina ngah in, kei jong in lang che dinga katip kit le adana kah in anop agona eina hou jeh chun kana vo tan akap in chule kei jong ama nung chu in lam jon in kache tou tauvin. In kaga lhun phat chun ipi jeh a chuti ham gel talouvin anu le apa chu hitin eina hou lhon in, najahcha louva kachanu it tah hi ka anga navoh ngam nalai ham? Na in lang uva iti cheng thei ding ham? Natha khel jong bailam e. Tumama nachanga na in langa kiche loichal tonga kan jep ding nahi chu. Gugun tupa jong hi nacha hipoi, ipi jeh ham nahet nom le. Chubanga anun anat thoh lan agentheipi a, nanghon ipi napohdoh um beh u ham? Ati. Naosen a in a apensahna Doctor Boise apeh 1000 ageldoh ahin tin. Boinu le naosen nidang le hung tante, tia anop agot asei phat un ken jong numei jinei dohsa chunga thu nanei kit u toh. Namu lou u sei hih uvo, Ruthi alunghan mana ajou jou aseipi chu natahsan lhon e, natahsan lou le kanu le kapa namounu hita jongle achanu banga angailut ahin, chubana kangailut jeh a kakipui hi adasasa kakichenpi dan dan a kati le. Lunggel thei nangho alen jo hita. Lung nagel u le ipi ba kilo ding ham kache tai katin. Gugun naosen chu kaven. Kathamin chule lunghang tah chun in lam kana kile doh tan. Kangpokpi last bus ana na in jan a ka kimat kha in, Bongmol a ka kum in, chuin ka loipa koma chun ka na geh den tan ahi. Ajing in bu neh jouva in lang ka na che chule, ka ga lhun na ahile, ka pa hon kei chu ei pha un, hijeh chun ka nu le pa L Kanan phai a Gugun pute koma kei suhkhel ngaidam thum dia ana che lhon in, chule cha jong ana dom lhon in, chuti chun agesah u ajinga ka chun le ka jopa chu sum hah le toh ding akhoh lheh vanga atupa mel amu nom a, gache teni chu jum le ja thoh in ahin nungsol tauvin. Ni 10 jou chun ka upa, custom dungjuia alen pente chapa Mister Hemang le ajinu Hening le ka unu jong Motbung Phuipi venga apute koma che ding ahi jeh chun Ruthi Kimboichong chu aga kou pa lhon in, jan a agesah un alangkhat a ka jinu te in a UG amin chu seida tau hitin, pasal thum tabang jukham puma ana gesah un ahi. Chuin Ruthi le anu apangin ka upa jinu chu achuti attack jing lhon tan, chuphat in thil che dan ka upan asei le a in a 80 ho chun propaganda jat jat ahin bol un ana nodoh uvin, suhda ding helou jan dap noiya chun ka u teni le naosen poh lhon pumin ka sen ji te in dalhan ahung suh lhon in, ka sopi teu Margaret te in a chun ana geh lhon tan. Ajing a chun Motbung langa ache lhon tan, ni chomkhat jou chun ka kho lungnom mo tah chun ahung lhung lhon in, thil umchan jouse ka unun asei jin, Gou, nachapa ilah a diu numei dang hibanga tam kipui jin eiti tan. Kei jong jan khat hi ka pute in a solar semna ka chen, jan a chu Meitei film Imagi Ibungo ka vet ka vet le Gokul in achapa aga gu, aga lahdoh ka kimel cheh tan, ka lunggel a naosen ilah le acham louva anun eihin jui tante ka tin ka kigong tan ahi. Chulai a ka loinu hi phat masa a sum kilodoh hoa chun Ruthi Handloom Industry a ponkhon kisil le Elkanan phai khosunga hotel chule pan dukan ho ana ban bolna e. Misep ni nikhon ka sen ji te chu te kho a chun amani pui din ka chen ahile naosen lampi a kichem ka mun ka pom in ahile akap in chule ka nao in eina he tapon ahi. Ruthi in Gugun kagin ahin jah le hotel a kon chun ahung lhaidoh in, ken jong ka sei tan, Neo, hibanga nang le naosen henu le hepa in na ngai lhon a, chule ken jong ka bolkhel a na um ho nei ngaidam o, che kit ta hite ka tin. Ama jong ahung nom in, chuin hotel chu kot akam in, in langa ka che uvin, chua chun chabi chu akoi jin chomcha akigon. Anu chu gunva dunga um hetsah adin, nungah boite anganseh in, keiho jong in langa ka hin jon tauvin ahi. Chuni jan a anu chun lungthim thuh tah amangchan, achanu jan a phone abol in, achanu chu akidammo sah ding, chule numeite in langa lhang ho le Tamenglong DC koma kei hi kipeisah ding, ajeh chu Molnomphai haosapu akho langa apa neo chapa khel ding tin ana hil tan ahi. Nini jou chun in langa, a in lang uva kijan lou le thi ding akisa tai, hijeh chun ajinga ka gathah in, kei le anu chu vahsite phai le niseh tabang changham potna gunoi a twipon jao lou a chun kanu panu toh chun sum kana lo jing lhon in, sun en eima bu kipoh te ahi jeh chun numei ho masanga kana ne ji tapon ahi. Jingkah nilhah amaho lai ase um le kasem jin, naote lekha jong kana hil jin, kah lah koma kin kho a iga vahdoh le in hile tengle apa chun imacha nahin choi poi, nahin pulut kha poi, eina ti kit in. Ka um vanga soh dinmun kahi phat na, ka gamlang uva bol thei khojat um a katin, ka lunggel a in langa kile ding kana gel ho chu Jana kajinu koma kasei le, anu koma ana seidoh kit jeh chun anu le apan eimuda cheh cheh lhon tan. Chuti chun kei jong kahung kile tan, Sadar Hills lang economic blockade pen hijongle, tah chapa tia kenga kahin jot lai hi, kavangphatna khat chu ahile, Koubru laikha nungah Neisi le nungah Vahneo Molnom teni chu nisa noiya lal tah a kache chu eihin kou lhonin, bu ne lou le kisil man talouva kihung doh ahi jeh chun, phatechan eina lem lhonin, atui tui lampia eina nehsah lhon tan, kei jong kakipah in chujouvin kache jom kit le, nilhah langa Kangpokpi a pat keiho khu Bolero pickup a kana che tan. Khosung mite mu dia chu la kajinu kipuidoh joulou agel diu alangkhat a, kajiten amaho koma chensah ding gong kit u. Kei chu koima hetpi lou a aguh a kaji le kacha pul chu kadou ahitan. Mi jouse nilhah le in hung kile gam ta, ken vang lamlen a kajinu hung tam katin passenger ho chu kana ve jing. Jan le khovah teng alung u kihei tante katin, ka imu vah thei jipon. Amasa a nao galah doh dia kana kigotna chu hetsah louvin, nikhat kaloipa gollhang Soson koma kana chen. Chuin kageh in, ahinlah kakipana tah khat kit chu Soson anao nungah Vahni Haokip in jong apenpi a upa bangbangin eina gel jengin ahi. Ajingin Gugun nu chu pan dukan ana touvin, eihin mu phat chun in langa kache tou lhon le, abon uva Catholic ho in a kikhom dia che kigu uva, ahivanga Gugun nu le kei chu bu le me ana hon din eiga umdan sah uvin. Chulai a chun apa khol ana che pet jong ana hin, nao chu kaga pom a, common room kapui jeh le kajinun eigingmo jingin eiching jing tan. Kakou le in a dia ada phat chun sala katia kachapa kun ipi asei thei diam, ahah lhon neihin nai uvin tia khosung kahin jot soh le, kanunga chun Ruthi ahung kap soh pen eihin dal in, eihin dal pha deh pon, lamlen kaphah vanga. Chupet na gari khatcha hung lou jeh chun, thingbung jang lang jon din kahin kipom pom jing le, vangset umtah chun Assam Rifle patrolling che hon eina ting uvin, ajeh chu kanunga Elkanan phai mite le Ruthi in eihin dal jeh chun kakinga tan. Chomkhat jou chun ahung lhungin Major pa koma Hindi pao kahet khamkham chun hitin kasei tan, kacha le kajinu ka insung miten apui dia eihin sol hiti chan a in uva akoi uva chule, kei koma hung nom lou kaga kipui tai kati le, Captain pa le kajinu akihouvin, Hindi pao va ahipoi ajou sei hi bouve. Achapa hile genthei hahsatna tampi kathoh eina donpoi, tia asei nal jat chu phat in ken English pao a kahin bol pan tan. Chuti chun Colonel pa chu ahungin, chamna abol in hitin asei, Ruthi te in a pat phalna nakilah jou lhon le, in langa nahung kit lhon ding ahi, tun najite houin kikhen gangah lhon o, ti chun Elkanan phai khoa chun eihin nungsol kit lhon tan. Chomkhat jou hin kikhomna che ho jong in a ahung kile gam tauve. Gugun u maiso chu anun ahedoh pai tan. Thil jouse ahet jou nungin, anu chun ka in langa dia eisol doh kit tan. Kei jong chu kikhen ding kangah mai tan. Vangsetpi chun achesa nisim tarik 25 Bulte kum 2014 ni chun eihin kouna bang chun ache dia lom ho kache uvin, Ruthi anao vop kit chu la ana kisumang tan, chule jana chu-omna kanei jou un Ruthi kakithum kit vang un. Ajeh chu kichen jou a pat kikhen ni chan chu a in uva cheng ahi. Gelphah lou khenna lunggel ana nei tauvin. Damsunga Senji toh kilhahna hita din haosate inpi a chun ajing nisim 26 Bulte kum 2014 ni chun Ruthi le a insung miten khenthengna eina nei tauvin, chule ana kitep nau man le mol kana khum ho chu nungpeh din atin, ahinla kinunglah talouva naosen kum 2 le akeh bep chu ahung dam theina ding joh in pang mai tahen o kati tauvin ahi. Chutah chun naosen Gugun chu ka u Heneng chun adalsa jaovin agalahpeh in, kanu chu ape tan. Chupet na chun naosen Gugun chu ahung kap tan, mi jouse le haosa chule Semang pachong aum jouse chun amitlhi u akiti un. Kei vang chu kalung han jeh chun Ruthi ana kivet mai o katin chuin, kajinun kicheng te katia ina kichen ahi, kikhen te kati le ikikhen ding ahi kit tai. Ahin tin chuin naosen kom lang kana jon tan. Kikhop kikhen phat chun ka unu Heneng mai chu Gugun api le achanu kithun nel athe khum lhonin nang jeh a boinu le Gogo kikhen ahi tin. Kanu panu Hatneo chun ka upa jinu Heneng chunga ana phunphun jingin kajite insung mi abon uva kap le mao puma khosung kithong leuva apen tou jeng vangun alunggel thei tah kajinu upa Hekai le amounu Ngahneo chun naosen avon le sum chule lou ho chu ahin choi lhonin chun keiho chu eipeuvin, chujongle akimanchah ding dan ho seipeh na jong eina nei lhonin. Chuche nikhoa chu kajinu a u teni Hyderabad hung lhung bep ahi vanga chun mi phatah ana hi lhonin keiho jong in langa kana kile pai tauvin, vangset umtah insunga dia alen pen Hekai chu anu Hatneo tilset jeh chun ana phalou khah na jong ana um kit in hinlah khonunga a u Ngahneo jal a thudih ahin hedoh tan ahi. Hapta khat jouhin Ruthi te chu anu le apa jaolou chun achate le kajinu chu vena hung uva, chule Gugun beh umpi din ahung thum uvin, kape tapouvin. Chuin agamlang uva akile jou u hapta ni vel jou chun Motbung OC jaonan advocate nu chule police numei ho ka in uva naosen kum 5 vah ding tia ahung thum kit u chu kana nom kit tapouvin akile jou u akit nikhon court a case file eina bolnau document ho gelna lah kapun eihung pen. Hearing a dia kache masanga withdrawn ana kibol tauvin Ruthi jong alungleng hitan tin, achapa alaigil ga toh akikhen jeh chun tarik 22 Olha kum 2014 nin anunluipa Moya toh ana kicheng tan. Love marriage Gugun chu api in bongnoi in ahinkho khah tan, sun le jan le akoi akoi jengin kalungthim u akichol thei tapon. Ahile kanu jong ateh langa mano vanga atupa Gugun angailut jalin tuchanin ajan jengin. Chule abang komkom teng apu le api ten Hyderabad le Elkanan phai um ho chu atupa Gugun chu neh thei chohna din ana thot jiuvin. Chujongle apu in jong gol le dai noiya jingkah khothim nidan thum le akim seh le keiho le adeh a kei chule atupa Gugun dingin tanglouvin agatao jing nalai jin. Genthei te phatthei pe jinga Pakaiyin nisim 30 lhatun kum 2016 ni chun in kakisah jou uvin chule kangaitah kachapa alet tah jeh chun gamdanga kana chedoh got tan. Chulai tah chun Ruthi apa chu RIMS Surgical Ward Imphal muna um ahin, nidanga atupa dinga ana thot jouseu sum chu kachoi jin kagaven ahile Ruthi jong ahungin. Chua kamu chu achaina ahitan, nisim 16 lhajing kum 2016 nikhon foreign a job kana join tan. Gugun dia ani le agang, chule naosen Lalneo jaonan ka in uva chomkhat kanu ho le Gugun lekha hil din achenga tabang ahitauvin. Chuti ho jeh chun achesa nisim 13 Olha kum 2019 nikhon Gugun kakho Government UJB English School a class 11 ho lah a chun rank 1 ana hi jeh chun kipaman chu department in ana pen. Chule kum 2019 sunga kakho KBC Parish number 6 D Kotlen a houin kaihat pen kipaman, chukit le Bible simhat pen kipaman teni jong chu Master Gugun Tipngel ana kisan tan ahi. Chua pat chun chapa Gugun jong lekha simna hile imalam jousen chapang phatah ahin, Gugun chun kah lah a neh ding ho anei jongle ka u te in langa aga kal tou peh jin. Ka u chate toh ana nikhom jiuvin, kei jong nungah Tracy Chongboi Sisipur chu chun kana kingai ahivanga kei jong kana vil jou lou phat chun kei themmo ahitan. Chule nungah Ruthi Elkanan phai toh kana kichengin gugun kanei jou lhonin, khonunga ama in langa chen di kanop lou jeh chun ana dalha kit tan. Lunggel le tahsa genthei kilena ding tia nungah Lily, Chongneo, Langkol, Imphal toh chun kihetkhelna neo neo ho jeh chun kana kikhen kit lhon tan ahile, gugun chu kei koma call ahin bolin, Hepa, kachunnu ding chu hoiba hitam tia ana seina thucheng chule, Chong kiti jaona jouse toh kana kingaisot theilou ho jeh pentah le hiche thusim hi hung kisei ahi. Thusim hichan chu nakichai tai, minu dinga nakingnei ahi teng, navon choina lai gilga dalhah ngapchat jing ding tia lunggelna nanei kha ahitah le, phat kijen pet nanei sung hin kigel pha kit le chun, hichu alou pha pen hiding ahi. Chule koi hitale, mi chunga ase hile aphai jongle, nabol thei banga nangma chunga jong hung lhung thei kit ahije ti sumil pau hite. Thusim dang dang nanga jing u hite.